Tongariro, tau 3 me 4. Homai te pakipaki whānau! Mirimiri mai koutou mā. Ki raro, kia huri, kia kau. E whakapono ana ka. E whakapono ana mātou ki te Atua. E whakapono ana mātou ki a Hehu Karaiti. E whakapono ana mātou ki te Wairua Tapu. E whakapono ana mātou ki te Atua. I whānau a Hehu, i mate a Hehu, i ara a Hehu, ka hoki mai anō. E whakapono ana mātou ki te Atua. E whakapono ana mātou ki a Hehu Karaiti. E whakapono ana mātou ki te Wairua Tapu. E whakapono ana mātou ki te Atua. Ki te Atua. Ia! Ki raro, e tū! Puti, puti, torupa. Puti, puti, kanai ana e. Ahu koe e kato e. Aue, aue, me mea ko koe. Taku tautuka. Kiri awai tēnei runga e. Ka whānau tu mai nei, whakarongo ki te reo. Kōwhiritia mai ngā iwi, haere mai. Homai tō aroha, ahakoa iti noa. Tautokotia mai ngā iwi, haere mai. Kōwhiritia mai ngā iwi, haere mai. Ia! Ki raro, e noho. Ki te poi, whai kia mau. koutou. Pakipaki mai mō tēnei rōpū whānau mā. Rawe koutou, te rawe hoki o tērā te te mutunga. Yeah, that was mean. Che, ngā mihi nui ki a koutou katoa. Ātaahua, ātaahua te rā hoki. Ātaahua koe tama. Ka pai. Whānau mā, i tēnei wā, kua haramai ētahi o ngā tamariki, we have some kids who have come to the side of the stage to do a little whakataetae for you guys. So kaumātua mā, we've got some tamariki about to come up on stage to try and win, win a really cool prize. So, haramai koutou, haramai. Haramai koutou, oma mai, kaka. Before they start, whānau, can everyone please find your place to sit or make your way out?